այժմ եւ միշտ, եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Ձայն բերէ ի վերայ ջուրց եւ Աստուած փառաց որոտանց, եւ ինքնին Տէր ի վերայ ջուրց բազմաց։ Լոյս։ Ալէլուիա, ալէլուիա, ձայն բերէ ի վերայ ջուրց եւ Աստուած փառաց որոտանց, եւ ինքնին Տէր ի վերայ ջուրց բազմաց։ Կարդացուածը Պօղոս առաքեալի Կորինթացոց առաջին թուղթէն։ Չեմ ուզեր որ չգիտցող ըլլաք, եղբայրներ, որ մեր հայրերը ամէնն ալ ամպին տակ էին, ու ամէնն ալ ծովէն անցան, եւ ամէնն ալ Մովսէսով մկրտուեցան ամպին ու ծովին մէջ։ Եւ ամէնն ալ նոյն հոգեւոր կերակուրը կերան, ու ամէնն ալ նոյն հոգեւոր խմելիքը խմեցին, վասն զի կը խմէին այն հոգեւոր վէմէն, որ անոնց հետ կ'երթար, ու այն վէմը Քրիստոս էր։ Ալէլուիա, ալէլուիա, ուրախ եղեցին երկինք եւ ցնծացէ երկիր, զուարճացցէ ծովն իւրով, ցնծացցեն դաշտք եւ ամէն այն որ է ի նոսա։ Օրհնեսցի եւ սրբեսցի չորս այս նշանաց, որ պատիւ եւ զօր։ պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա զազգս Հայոց, եկեղեցի Հայաստանեայց, ներկայ ժողովուրդն մեր, երգեցիկ դասս դպրաց եւ սարկաւագաց, զթաղային խորհուրդն, յարակից մարմինսն եւ զմեզ ամենեսին ընդ հովանեա սուրբ եւ պատուական խաչի քով ի խաղաղութեան։ Փրկեա, ազատեա յերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամիէն, արկածից, փորձանաց, չար պատահարաց, ամենայն նեղութեանց, օտարոտի խորհրդոց եւ դժուարութեանց, հեգնաշարժաց, աղքատութենէ, պատերազմից եւ ամենայն վտանգից հոգւոյ եւ մարմնոյ։ Արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ, ընդ Հօր եւ ընդ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Մեզ մեղաց եւ կեցցէ շնորհիւ ողորմութեան իւրով ամենակալ Տէր Աստուած մեր կեցող եւ ողորմեալ։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած Փրկիչ մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա ժողովուրդը մեր եւ Սուրբ Յովհաննէս եկեղեցին, համայն յարակից մարմինսն, Զուարթնոց երգչախումբն, թաղային խորհուրդն, տիկնաց կազմն եւ ամենայն աշխատողքն սորա ընդ հովանեալ սուրբ եւ պատուական խաչվտքով ի խաղաղութեան։ Փրկեա, ազատեա յերեւելի եւ յաներեւոյթ թշնամեաց, արկածից, փորձանաց, չար պատահարաց, ամենայն նեղութեանց, օտարոտի խորհրդոց, պատերազմից, աղքատութենէ, յամենայն վտանգից հոգւոյ եւ մարմնոյ։ Արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ հօր եւ ընդ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեցի Տէր ամենայն ժամ, ամենայն ժամ օրհնութիւն նորա ի բերանէ։ Օրհնեալք եղերուք ի շնորհաց Սրբոյ Հոգւոյն, երթայք խաղաղութեամբ, տօնախմբեցէք ուրախութեամբ, զի Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ։ Օրհնեալ է յայտնութիւնը Քրիստոսի։ Ձեզի մեզի մեծ աւետիս։ Շատ տարիներ։ Յիշեսցէ ձեզ պատարագ եւ ամենայն։